Omo, abeg, I wan talk something and I wan beg some people. If you know say me and you no be friend for real life, we no be friend, we no know ourselves, we no get close relationship. Abeg, if you wan send me message for WhatsApp, no send me voice note. Just type wetin you wan tell me. I go reply you when I see am, you understand? No send me voice note. Una go dey send person voice note early morning and una know say una voice no good. Some of una, una voice sound very horrible. Una get very, very, very dangerous voice wey no good for person ear, you understand? Person go just wake up in the morning, see unknown number. The next thing, he don see message. Hey, Timmy, you, yeah, I like you. Hey, Timmy, hey, Baba, hey, this one. And your voice dey sound like problematic person, you understand? Abeg, no dey send me voice note. I use God name beg you. Send am for chat, send am for chat. Your voice fit spoil person day, abeg. Omo, and some of una, una go just dey send person voice note, dey ask person question wey no get head. Rubbish question. Make una see this girl now. This one just dey send me voice note. Say she wan travel abroad. This one, she dey find country to go. See the amount wey she get. Make una hear how much this girl wan take travel abroad. Bros, Timmy good money. Sexy mo boo. Timmy la la. Oh, abeg, I just want to ask you question, because I don tire for this Nigeria. I been notice. Abeg, which country you fit advise me make I go with 300K, like 300K I get. Abeg, just advise me which country best make I fit start to dey process it send e go, abeg, eh? No, sis, thank you very much. God bless you. Omo, una dey hear the yeye question wey this girl dey ask me with 300,000. Where this girl think say she wan go? Where this girl think say she wan, from her papa house to her mama room, you understand? Where she think say she wan go, you understand? How much be from Port Harcourt to Lagos right now? Make una see wetin I reply. I no know where this girl wan go. I know say Nigeria don frustrate everybody. Everybody wan comot, but we wey get 300,000, even 500, 1 million, where you dey go? Where you think say you dey go? Make una see wetin I reply her here. Omo, sister, this your question funny. You dey ask me whether I fit carry 300,000 travel go abroad. My sister, you no fit go anywhere. Even Ghana wey carry last for Nations Cup, that money no fit carry you go Ghana. Talk more of America or Canada. My sister, that money can only take you to hellfire. Hellfire, that place wey Satan dey stay, you understand? Na that place that money fit carry you go. Nigeria don show everybody shege. Everybody wan run. Dey ask me whether I fit carry 300,000 naira travel. My sister, that money can only take you to hell. In fact, right now sef, Satan dey find people wey go join am so that e go help am dey buy fuel for hellfire, you understand? You wan travel with 300 naira, thief. Omo, but on a serious note, where this girl wan carry 300,000 go? 300,000 go no fit even carry from Port Harcourt to Lagos. Even Ghana, you cannot go to Ghana with 1 million naira. Na Ghana wey be say carry last for Nations Cup. You dey ask me, my sister, you are going to hell. You can only go to hell with 300,000 so that you and devil can chill, you understand? Even within Nigeria, you no fit even see 500,000 naira air flight now, you understand? Talk less of visa, processing and everything, my sister. Na hellfire you dey go so, you understand? Make una see this other boy. See voice note wey this boy send me. See this one voice now. Very annoying voice. And you know say me and you no be friend. I no get your number. You just wake up early morning, piam, carry your voice wey be say be like who dey help devil buy fuel for hellfire, piam, begin send to me voice note. Make una hear this person now. Timmy, how far now? You too much, you too much. Oh, I dey feel you, I dey gbadun you, you be correct man. Timmy Lara, Timmy the sexy mogo, Timmy Joy, my brother, my brother Timmy. I'm gonna show your boys love, show your boys love. Do giveaway, do giveaway, Oga Timmy, Timmy Timma. I be your top fan for this Facebook. I like you, scatter, Timmy Lala. Omo, shebi una hear this boy voice now. Person just wake up in the morning, carry him horrible voice, dey send me voice note, you understand? Oga, me and you no be friend, I dey know say your voice no good. If to say una voice even dey okay, dey manageable, e dey romantic, I for fit manage am, but this one, you know say your voice dey sound like armed robber. This boy now, nothing anybody wan tell me. This boy na thief. Him be all these people wey dey stand in the night, dey collect people wallet and phone. If this kind person tell you, "Hey, your life or your money, hey, bail up there." If you no give am your phone, the kind slap he go give you. Armed robber voice, na him be this one, you understand? Use am dey send me voice note. The other girl now send me voice note, say, "Eh, Timmy, how much you want to go America with 300,000?" She fit travel abroad. My sister, you're going to hell. Make una no dey do this kind thing. Make una consider person ear, abeg. I dedicate my ear into the hands of God. I use this song now. God, abeg, this song I dey sing now, now make people stop to dey send me voice note. In Jesus' name, amen. Ta ló dàbúrẹ́? Ta ló dàbúrẹ́ o? Èmi olóṣì alágbára láyé. Ta ló dàbúrẹ́? Olúwa, ta ló dàbúrẹ́? Ta ló dàbú dàbú?